Jak mnie znacie, to wiecie, że ja kocham Monster High. Otwieramy lalkę. Niestety udało mi się dorwać tylko jedną. Słodka! Oczywiście polowałam na Draculorę, ale niestety nie udało mi się jej kupić. I tak się cieszę, że udało mi się kupić właśnie Lagunę. Była jeszcze Frankie, nie było Claudine, ale Frankie mam już. Mam tutaj jakiś taki mały, dziwny włosek. Spróbuję jakoś go zdjąć. Także dajemy ją do mojej mini kolekcji. Tutaj mamy właśnie Frankie, ją kupiłam chyba na Vinted jakoś rok temu.